Nanglitum pini ladak rong along labangso asai keklem pon tovar kebui pon sorkar pen tong nangtum aphan nangkerap ma mate nanglitum methang jongjung rong pen tong keklem pon? To ladak ke dak Sabra Ingti arong, rong asar kepingkhat ateng teti. Dak rong isi ilitum tame sanchom pini ni lason ta do arong sudi dinglen lo po. Teti rong jengkelat aphan abang ke kenangsot tovar ke isi rong asar abang. Solangdo arat aphan isi rong isi angri isi angdor isi itum sorkar pen akejoi van avepin pen sitame methang chepaduk pen nelitum sai cheklem nang pusi. Si rong asar si itum khat alam. Tangte nanglitum sorkar aphan kopilo kachiningri pon? Sorkar aphan abang ke chiningri abang nanglitum jongsi ningve ningdo kematha do pulote rong asar pensi alangli report lo. Sorkar ahin aphan chiningri, chiningri chete ke rong asar si chiningri. Dak ke politics ma lason, latum tame dak leader do tahai, alanglitum pen sitame ladak ke klem longlelo, rong asar pensi alangliphan si authority pidetlo, rong alanglitum mekar atum an. Lo jo, alangtum rong isi keklem pon. Si non neli puthot rong asar along humri damthupo, jo lahenlo jo, rong pen. Ya. Alanglitum pen chiningri alamthe doma rema, neli alanglitum ha. Pini nangliphan la karju ponji alamthe ke lahenlo, nanglitum ladak labangso atovar keklem pon. Tangte sorkar pen tong nanglitum aphan kerap pen tong labangso atovar nanglitum keklem pon ma, mate nanglitum methang jongjung rong pensi keklem ponlo labangso athak? Labangso atovar ke ari dinglo, sorkar kedobom ahut sitame labangso Congress sorkar ahut pen laso labangso atovar kehang. Sitame halaso ahut pen ta labangso atovar aphan pangkre ave. Lapen akaprek kaprek nathusi klem, hala pu monit chelat le nathusi klem rong titi. Anke ha Paklangso nathu hala ta choklo hai kechok abang ke, sitame rong abang ke, cheleng abang ke labang shortcut pinak mati. Amatsi hala pu abang atovar dolo, sitame pu abang ke chelat abang avedet. Gari pini la chek pini kesan chok. Ote ke non aphi aphi abang ke lason sorkar along hang sita job card akam mane anordong lasonsi klem rong titi. Mane tovar rong pini tovar abang klem. Rong tovar abang klem ya. Ke lasi pini abang ke lake rong pen chingvaisi labangso uda rong dukok lang apotsi pini abang ke rong isi kedamtang arni chingvailo labangso tovar bonai nang. Lasi rong pen kadokave kedon pensi pini abang ke methang jongjung pensi labangso tovar klemlo. Tangte nanglitum sorkar aphan kopilo kechiningriji? Non kedobom asorkar aphan, BJP sorkar non Doctor Tuliram Ronghang ingtangkring ma, lasi council asor aphan nangli kechiningriji, ba dak ilitum local MAC Richard Tokbi do, lapen VDC chairman Sarkar Rongphar do, lapen dak prekjam prekjam ladak kachirap atum do, halatum aphan nangli ahin pen kopilo kechiningriji? Alangtum aphan kachiningri atum ke lasonlo je alangtum pini labangso media pen theklong pen alanglitum ta nangrap asonte mesenji pusi itum matha ponlo. Athema tovar kave ke kisiksak kisuk un-e, la kadokave pen tame tovar jongsi ave pote la kadokave kisuk kachelang pini ta siksak dak apotsi tovar abang ke alangtum pen ta nangrap asonte mesenji pusi neli ahin pen chiningrilo. Tangte labangso rongsopi pen halapu Sanchom kedo ko-an kilometer do, ko-an kilometer? Kilometer kethom la-an dolang. Kilometer kethom an dolang. Labangso adak angbong ke mane kacheleng atovar ave. Kacheleng atovar ave, la hidi atovar si kedamtang apor an la hi teroi bomlo. Lasi non abang ke la-an le pupe sitame asa o gari so an ke damdor chit an ke bonai nang pusi pini bonai ponlo. Oh, tangte sorkar aphan nanglitum nangrap vek nangji pu tong puji ma, nangte kopi pensi pilo nanglitum? Sorkar atum aphan kalanglo, abostu ke ili rongdet ta un-e apotsi sorkar pen ta nangrap te, koyatsi alangtum aphan ta nangrap asonte mesenji pusi chiningrilo. Nangliphan karjuji alamthe ke lahenlo, nanglitum labangso atovar keklem athak sorkar aphan nanglitum ahin pen kopilo kachiningri ponji? Sorkar aphan chiningri abang, abang ke lake dak Sabra Ingti arong. America. Itu society do. Halatum aphan kedam kevang isi. Mane kasiksak than do. Mane keso ni pini punoi barkha chala bani kreng pi sami kachevang kasiksak. Lasi pini abang ke dak rong isi, rong asar pen meeting phat ateng pensi itum rat pen le laso atovar mane gari sodam dorchit anke itum buipi de nang pu rong asar nangpingkhat ateng pensi pini buipilo. Tangte sorkar aphan nanglitum kopilo kachiningri nangli ahin pen, torok nangrap nangji pu tong puji ma, ma kopisi nangli ahin pen sorkar aphan kachiningri nangli ahin? Sorkar ahin pen ke non ladak Dolamara sitame do, MAC sita ilitum along ingtangkring Richard Tokbi do, alangliphan nangli ahin pen kopilo puji, ba VDC chairman aphan nangli ahin pen kopilo? Neli ahin pen ke sorkar aphan kachiningri abang ke labangso atovar along mane jo aphan ladak Saurangpi adhikar asan, ladak asan chong ke jo aphan kami nang sorkar pen VDC pen laso atovar tame ake-ong kita sadak nangrap asong do. Athema la jongsi ingraplo pute sorkar atum tame mo apor atum kele tame itum ta matha dunpo.